Gila, ini berasa secret sih. Kita lanjut unboxing Blockies Ultraman Shining version 11. Kalaupun gak dapet secret, gak masalah karena gue penasaran sama orb ini sih. Langsung gue ambil 2 box. Box pertama dapat Tektor Gear Zero, box kedua dapat bukan secret, tapi nggak apa-apa, langsung aja kita rakit. Untuk Tektor Gear Zero ternyata bagus juga ya. Kita dapat miniatur gunung untuk base dan optional part tangan, jadi ganteng buat diposekan. Dapat Pikmin kecil juga yang gemesin. Tapi kenapa lampunya nggak terang ya? Untuk Orb Lightning Attacker, warnanya udah upgrade dari Galaxy version 10. Kita dapat efek Attacker Ginga X yang ada listriknya. Dan ini dia perbandingan dengan Secret Galaxy version 10. Meskipun nggak dapat secret, tapi gue puas banget sama Orb Lightning Attacker ini sih. Jadi gimana pendapat kalian? Tulis di kolom komentar.